bawb a chroeso nôl I taro gyda Nia. Wel, heddi fi'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos sy'n dechrau'r 6 Ebrill 2026. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar falle beth bydd sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael gair fach o gyngor wrth ysbryd, jyst i'n helpu ni drwy'r wythnos. Croeso mewn ysbryd, gewn ni plis egni'r wythnos y 6. Ac o'n ni. A mae tair wedi dod mas a gymrw ni nhw. So, egni'r wythnos, y cerdyn cynta sydd wedi dod mas yw cerdyn cyfiawnder. Okay? Mae'r cerdyn cyfiawnder yn siarad am cadw popeth yn eich bywyd chi mewn balans ar y foment. Okay? Cadw cydbwysedd yn eich bywyd chi. So, wythnos yma, bydd angen I chi gadw cydbwysedd yn eich bywyd. Okay? Diolch ysbryd. Yr ail gerdyn sydd wedi dod mas yw cerdyn marwolaeth. Nawr, pidwch ofni, dyw hwn ddim yn gerdyn gwael I gael mas mewn darlleniad taro, Mae'r cerdyn yma yn dangos I fi bod chi'n trawsnewid. Mae rhywbeth yn digwydd wythnos yma sy'n neud I chi drawsnewid nawr. Mae'ch bywyd chi'n mynd I newid wythnos yma, A chi'n mynd I fod, chi'n mynd I dyfu mewn yr person yn dechrau wythnos yma, y person I chi fod o hyn mlaen, Mae rhywbeth yn digwydd wythnos yma I helpu chi drawsnewid mewn I ran nesa'ch bywyd a mewn I ran nesa' o'ch hunan, tu fewn, So mae'ch ysbryd chi yn symud ymlaen nawr wythnos yma, A bydd dechrau newydd yn dod I chi. A wedyn, bydd yw'r cerdyn nesaf? Cerdyn y twpsyn, Dyw'r twpsyn ddim yn dwp. Mae'r twpsyn yn dangos bod dechrau newydd yn dod I chi. Mae just rai chi gymryd y cam, Mae'r dechrau newydd mae'n aros amdano chi wythnos yma. Mae just rai chi gymryd y cam nawr I symud ymlaen gyda ran nesa'ch bywyd chi. So mae'r tair cerdyn yma sydd wedi dod mas I chi yn egni'r wythnos yn arbennig, Ac mae fe'n dangos I fi'n glir fan hyn. Bod rai chi gadw balans yn eich bywyd, Bod chi'n mynd trwy cyfnod o draws newid, chi'n dod mwy authentic wedyn I wythnos yma, A mae rhaid chi gymryd y cam nawr wythnos yma I dechrau ar y daith newydd yma sydd o'ch blaen chi, So cardiau lyflu fyna wythnos yma. Please, pidwch cymryd sylw o'n lais I, fi wedi colli'n lais heddi, so fi'n stryglant mae bach I siarad heddi, Diolch ysbryd. Gewn ni please ysbryd sialens. Sialens yr wythnos. Sialens yr wythnos yw'r cerdyn y farn, Mae hwn yn gweithio fi bod yr trawsnewid mae chi'n mynd I ddechrau wythnos yma ddim falle mynd I fynd lawr yn dda gyda pawb, Mae pobl yn erfyn I chi, maen nhw'n gyfarwydd â chi fod y fath o berson maen nhw wedi nabod, eriod I rai pobl, Ond mae hwn yn gweithio fi wythnos yma. Mae rhaid chi bido becso cael eich barnu am pa benderfyniadau chi'n neud wythnos myner, Pidwch becso, Mae'r cerdyn yma hefyd yn dangos trawsnewid eto. Mae fe'n dangos bod ni'n symud lan lefel yn bywyd, So mae'n rili bwysig bod chi'n neud y trawsnewid yma wythnos yma, bod chi'n dechrau ar y daith newydd yma, achos mae hwn mynd I helpu chi lefelu lan, A pidwch becso am pobl yn berniadu chi am eich dewision, Chi sy'n goffo byw bywyd eich hunan wedau wrthoch chi nawr. Pidwch byw'ch bywyd I neb arall, Mae'n bwysig bod chi'n byw eich bywyd mwyn eich hunan nawr, Chi sy'n bwysig, Neges fech fyna I rwy'n. Diolch ysbryd. Gawn ni nawr, please, ysbryd dy neges di am wythnos, dy gair fach o gyngor di. A beth sydd gyda ni yw cerdyn y dewin. Wel, mae'r dewin yn gerdyn lyflu I gael. Mae'r darlleniad yma yn arbennig I chi, Mae'r dewin yn gweud wrthoch chi bod chi gallu creu beth bynnag I chi moyn yn eich bywyd. So, dy beth yw'r trawsnewid mae sy'n digwydd wythnos yma, Mae fe'n eich dwylo chi. Mae'r sgiliau gyda chi'n barod. Chi yw'r dewin yma, Gallwch chi greu beth bynnag I chi moyn yn dechrau wythnos yma. Gallwch chi amlywio beth bynnag chi moyn yn eich bywyd chi, Os I chi'n cymryd mach o amser mas I amlywio neu amlunio, Newch na wythnos yma, achos gallwch chi greu y bywyd I chi wedi bod yn breuddwydo am, Mae fe'n eich dilo chi I wneud hwn. Mae'r dewin gallu creu beth bynnag mae neu hi
neu beth bynnag moyn, Mae'r dewin gallu creu beth bynnag i chi moyn. A mae'r neges mae wrth ysbryd yn glir i fi wythnos yma, Mae ysbryd yn gweud gallwch chi greu y bywyd chi moyn, Beth bynnag mae hwnna'n edrych fel, pidwch becso'n pobl yn barnu chi. Felly bydd pobl yn gweud, o pam ti'n neud na, pam ti'n neud hwn, pam ti'n gadael dy swydd, pam ti'n gadael dy gariad, pam i ti'n newid popeth yn dy fywyd, pam i ti'n symud ti, mae ti lyflu dy ti. Beth bynnag yw beth bynnag chi'n traws newid, O, pam i ti'n neud na gyda dy wallt, pam i ti'n siafod y ben, right? Beth bynnag yw wythnos yma, os wy'n eistedd iawn dy chi, mae fe'n iawn, A byddwch chi'n gwybod yn eich greddf beth sy'n iawn. A gallwch chi greu y bywyd i chi moyn, bywyd sy'n mynd i ddod a just popeth lyflu i chi, So pidwch ofni na, pidwch ofni cael eich berniadu gan unrhyw un, Sy'n hawl dyn ni berniadu chi. Yr unig person gall berniadu chi yw chi'ch hunan, A os oes popeth yn teimlo'n iawn i chi, mae fe'n iawn, Neges fyna i rywun, diolch ysbryd. Right, beth fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i eglurhau y cardiau yma. A wedyn ar ôl fi eglurhau nhw, gewn ni olwg ar y darlleniad o cwpl o wahanol feisydd. Diolch ysbryd. Gewn ni eglurhad, please, ar cerdyn cyfiawnder, marwolaeth a'r twpsyn, please. A beth sydd wedi dod mas i chi yw cerdyn brenhines y pentecle, Mae brenhines y pentecle yn frenhines sydd yn annibynnol, Mae arian ei hunan gyda'i, mae hi yn berson sy'n gallu ymddiried yn ei hunan, Smoen goffod becso am pwy sy'n mynd edrych ar ôl i, Gallai edrych ar ôl yn hunan fan hyn, Dyna'r fath o egni yw hon, So bod hon yn dod lan eto gyda'r egni lyflu yma sydd gyda chi'n barod, a mae traws newid eich bywyd, Bod mwy authentic, cymryd y cam na at rhywbeth chi moyn yn eich bywyd. Mae hon yn dod lan i ddangos i chi bod chi gallu cael popeth chi moyn. Allwch chi fod yn annibynnol, yn ariannol, Gallwch chi arwain bywyd eich hunan fan hyn, A gallwch chi gael popeth i chi moyn, Popeth i chi moyn yn ariannol yn eich bywyd fyna. So mae hwnna'n lyflu eto, Mae'r darlleniad, mae'n lyflu, boys. Waw, beth i chi'n dechrau wythnos yma? Mae'r traws newid mae'n mynd i fod yn arbennig i chi. Diolch ysbryd, gewn ni eglurhad. Hwnna'n dod mas, Cerdyn sydd wedi dod mas gyda cerdyn y farn fan hyn, yn eich sialens chi, yw brenhines y cleddyf rhwng ffordd, fel fi'n cael gweud. Nawr, os byddai brenhines y cleddyf rhwng ffordd iawn, byddai ni'n gweud, chi'n gweld yn glir, mae'ch meddwl chi'n glir am le chi'n mynd, Bod hi rhwng ffordd fan hyn, mae hwn yn gweithio fi, falle mo chi quite yn glir o le chi'n mynd eto. Beth wedau wrthoch chi fan hyn? Chi'n dechrau'r daith wythnos yma, Sy'n rhaid i chi wybod beth yw diwedd y daith pan i chi'n dechrau'r daith. A beth bwysig yw fan hyn bod chi'n dechrau'r daith newydd yma, wythnos yma, So bydwch becso cyment am beth di, le fi'n mynd i fod, beth yw'r end goal, Bydwch becso cyment am na. Beth sydd angen i chi wneud wythnos yma yw bod yn authentic a dechrau ar y daith newydd yma, So mae chi'n gwybod le mae'r daith mynd i fynd, Ond wedau wrthych chi, dy'r darlleniad yma, so mae'n mynd i fod yn daith gwael, Allwch chi ymddiried yna, ymddiriwch yn ysbryd, ymddiriwch yn y bydysawd, Duw, beth bynnag i chi'n credu ynddo, Ac mae pobl yn edrych ar y hôl chi ar y foment. So bod hon rhwng ffordd byddai'n gweithio fi, so mae chi quite yn glir le chi'n mynd, a mae hwnna falle, mae eich o sialens i chi, achos chi licio gwybod beth sy'n dod nesaf yn eich bywyd chi, Ond pidwch becso am na wythnos yma nawr, Sdim ots cyment bod chi ddim yn glir am le chi'n mynd, achos mae teimlad i fi fan hyn, mae'r clirdeb yna mynd i ddod pan ddechreuwch chi'r daith yma, A pan eif y daith cam wrth gam yn ei flaen, So pidwch becso cyment wedyn ni wythnos yma am na. Allwch chi gymryd amser mas os chi moyn i feddwl, beth i fi moyn, mae eisiau fi fo'n glir am beth i fi moyn, beth i fi'n trial wneud fan hyn. Allwch chi wneud nawr sy'n chi moyn, Ond byddwn ni ddim becso amdano fe. Byddwn ni'n gweud mae ysbryd yn mewn i helpu chi fan hyn, a helpu chi ar y daith yma, So pidwch becso. Gewn ni nawr, please, ysbryd eglurhad ar cerdyn y dewin. Dy air di, o gyngor dy air di.
neges di wythnos yma, please. OK. A beth sydd wedi dod mas yw cerdyn y tŵr. Peidiwch becso pan ych chi'n gweld y cerdyn yma. OK, mae hwn yn cerdyn ffantastig gyda'r darlleniad yma. Mae'r tŵr yn gweithio fi bod eich bywyd chi fel maf ar y foment yn dod lawr, OK? Mae pethau really yn newid. Mae'r darlleniad yma gyd am draws newid, OK? A mae rhaid i rhywbeth i ddod lawr mwyn bod chi'n gallu creu y bywyd i chi moyn, OK? Mae rhaid i'ch bywyd chi fel maf ar y foment i gwmpo i dorri'n bisys, OK? Mwyn i chi greu y bywyd i chi moyn. A'r bywyd iawn i chi fan hyn. Fi'n teimlo am y rai o chi wedi bod yn byw bywyd sydd ddim yn iawn i chi, sydd ddim y bywyd authentig, OK? A mae hwnna'n dechrau newid na'r wythnos yma. Chi'n mewn i bywyd nawr sy'n bywyd sy'n mynd i lenwi'ch cwpan chi, OK? Fi'n gwybod bod dim cwpanau gyda ni fan hyn, ond mae fe'n fywyd fi'n teimlo fan hyn sy'n really mynd i wneud chi'n llon, OK? Mae angen i chi greu na'r wythnos yma, dechrau creu y bywyd newydd yna, dechrau cymryd cam gynta'r daith, bwys. OK? Neges lyflu fyna. Lyflu wrth ysbryd fan hyn wythnos yma. Diolch ysbryd. Be fi'n mynd i wneud na, dechrau hwn wahanol o cwbl o wahanol ffyrdd i chi, OK? So ysdrwchwn ar hwn fel cariad wedyn ni, mae'n rhaid chi ffindo balans yn eich bywyd cariadus. Falle bod chi'n edrych am rwy'n newydd. Falle bod y person mae'n mynd i fod yn person smoch chi arfer mynd am, OK? Maen nhw'n mynd i fod yn rwy'n gwahanol i chi. A chi'n mynd i newid y ffordd i chi'n edrych ar berthnasau fi'n credu wythnos yma. Falle bod chi'n mynd i fynd mewn i berthynas sy'n mynd bach yn wahanol i beth chi arfer bod mewn, OK? A mae rhaid chi gymryd y cam i wneud hwn, ac mae'n mynd i fod yn dda i chi, OK? A mae fe'n mynd i wneud chi dimlo'n annibynnol ac helpu chi symud mlaen. Os ych chi mewn perthynas ar y foment, wedyn ni, mae rhaid i chi newid pethau yn eich perthynas, OK? Mae rhywbeth ddim cweit yn gweithio yn eich perthynas chi ar y foment, a mae rhaid chi gymryd yr amser mas na'r i wneud y newidiadau yma mwyn timlo'n llon, mwyn cael yn gwmws beth i chi moyn yn eich bywyd, OK? Cariad hefyd, mae'ch sialens chi'n teimlo fe sy'n pobl yn barnu chi am beth chi'n neud, OK? Peidiwch becso am bobl arall, fel fi wastad yn gweud, chi sy'n byw bywyd eich hunan. Sneb arall yn byw eich bywyd chi i chi, OK? So mae rhaid bod chi'n gyffwrddus am beth i chi'n neud. Os yw'r pethau'n teimlo'n iawn i chi, boes, maen nhw'n iawn, OK? Beth bynnag mae rhywun arall yn meddwl neu credu, sdim ots. Credwch yn beth sy'n iawn i chi, OK? Diolch ysbryd. A wedyn, mewn cariad wedyn ni, falle bod cariad yn dod i ben gyda chi, OK? Falle bod eich bywyd chi gyda'ch partner ar y foment yn newid fan hyn, OK? Ond bydd e'n newid iawn, a bydd e'n newid sy'n mynd i chi'n creu, OK? Ac sy'n mynd i ddod a bywyd lot mwy hapus i chi ar diwedd y dydd, OK? So mae angen i hwn i newid. A chi'n creu, os ych chi'n edrych am gyrraedd, chi'n creu rhywun sy'n mynd i fod yn iawn i chi yn eich bywyd, OK? Mae'r person ma'n dod mewn i chi, a mae'r person ma'n mynd i fod yn gwmws beth ych chi wedi bod yn breuddwydo am, beth ych chi wedi bod yn amlunio, beth ych chi wedi bod yn amlywio. OK? Waw, lyflu fyna os ych chi'n edrych ar gariad wythnos yma. Os ych chi'n edrych ar arian, wedyn ni, chi'n newid pethau yn eich bywyd nawr ynglyn ag arian, OK? Chi'n trawsnewid y ffordd i chi'n edrych ar arian ar y foment, a chi'n cymryd cam i wneud pethau'n wahanol. Falle bod chi'n dechrau busnes newydd, falle bod chi'n dechrau gyrfa newydd, falle bod chi'n really trawsnewid eich gyrfa. Chi'n neud rhywbeth chi wedi moyn wneud am blynyddau, OK? Chi wedi moyn falle wneud rhywbeth gwahanol. Wythnos mae chi'n cymryd y cam i wneud yna. A bydd e'n ffrwythlon i chi, OK? Bydd e'n really ffrwythlon. Mae'n rhaid i chi gymryd y cam fyna. Dim bod fi'n gweithio chi am gadael swydd na dim, OK? Ond gallwch chi ddechrau edrych am falle swydd newydd neu gyrfa newydd nawr i symud mlaen mewn i, OK? Peidiwch becso bod pobl yn barnu chi, falle bod pobl yn gweud, o, beth ti'n gadael swydd fel yna, mae swydd gret y ti. Nag nhw sy'n byw pob dydd yn neud y swydd yna, OK? Falle bod chi ddim cweit yn glir o le chi'n mynd ar y foment, OK? Ond mae hwnna'n OK. Achos, just newch y cam cynta yna, OK? Newch yr cam cynta yna, drychwch ar bwrddau swyddi neu rhywbeth fel yna, OK? So beth sy'n ar-lein, pethau fel yna. Wedyn, fel fi'n gweud, gallwch chi greu ta beth chi moyn, bydd eich bywyd chi fel maf ar y foment yn dod lawr. Bydd pethau'n newid i chi, a newid mewn ffordd da, OK? Achos chi'n creu nawr y bywyd i chi wastod wedi moyn.
yn ariannol gyda'ch gyrfa, beth bynnag yw e, okay? Mae'ch arian a'ch gyrfa chi mynd lan ar ysgol, a dim un o'r ryngs, okay? Maen nhw'n mynd fel lan 3 neu 4 ar unwaith fan hyn, fi'n teimlo, achos mae'r egni yn y darlleniad yma mor gryf, okay? Drychwn ni ar hwn wedyn fel iechyd wedyn ni, mae iechyd chi'n trawsnewid. Chi'n mynd i dimlo lot yn well yn dechrau wythnos yma, okay? Fi'n gobeithio bydda gobeithio gaf fi'n lais nôl wythnos yma, okay? Ond mae pethau newid i chi, a chi'n cymryd, felly bod chi'n dysgu rhywbeth newydd am eich iechyd. Felly bod chi'n penderfynu, reit, fi'n mynd i stop o smygu, fi'n mynd i golli pwysau, beth bynnag yw, chi'n dechrau wneud na nawr wythnos yma. Fi'n credu bod lot o chi wedi bod meddwl am wneud stwff fel hyn ers dechrau'r flwyddyn, okay? Ond ni yn dechrau flwyddyn newydd astrological nawr, okay? A mae'r dechrau yna yn dechrau ffres yn y mewn i chi fan hyn nawr, okay? So felly nawr yw'r amser i chi wneud na. Chi'n teimlo fes y bobl yn beirniadu chi am felly beth chi'n wneud gyda chi iechyd. Fel fi wystro'n gweithio chi roi pidwch gadael i bobl beirniadu chi, okay? Mae hwn yn draws newid i chi a chi'n mynd i godi chi iechyd yn enfawr fan hyn. Mae'ch bywyd chi fel ma fe fel fi'n gweithio chi. Mynd i ddod i ben, chi'n mynd i dimlo mor wahanol am eich hunan, fi'n timlo fan hyn. Mae'ch iechyd chi'n mynd i wella lot fawr fan hyn, okay? A chi'n mynd i dimlo cymaint yn well. A chi'n mynd i gael y bywyd, y corff, yr egni i chi moyn yn nawr, okay? Yn eich iechyd, wedyn nawr wrthoch chi, a chi'n dechrau fe wythnos yma. Waw, okay, fi'n mynd i orffen yr darlleniad yma gyda un cerdyn oracle i chi wythnos yma, okay? Gewn ni please un neges fach i ti. Neges fach i'r grŵp yma, please i orffen ysbryd, just neges fach ti moyn iddyn nhw glywed. Okay. A beth sydd gyda chi yw, os negi chi'n cael rhywbeth chi wastad wedi moyn ar y foment yma, os ych chi'n timlo'n stec, neu chi'n timlo fel se pethau ddim yn mynd y ffordd i chi moyn iddyn nhw fynd, mae angen i chi wybod bod rhywbeth yn fwy a rhywbeth lot yn well ar y ffordd i chi. A mae hwn yn mynd yr darlleniad mae'n berffaith, okay? Mae fe ar y ffordd i chi. Mae fe rhywbeth sy'n llawn hyd a lledrith, okay? Mae'r dewin gyda chi fan hyn. Mae hwn yn rhywbeth sy'n llawn hyd a lledrith i chi. A byddai'r hyd a lledrith mae ffili dod mewn i'ch bywyd chi, os byddech chi'n cael yn gwmwys bydd chi moyn reit nawr ar y foment, okay? Mae rai chi aros am hwn. So mae angen i chi nawr credu yn yr hyd a lledrith yma. Mae'n dod i chi bwyd. Fi wedi dod dros dawr cerdyn yma sydd wedi dod mas i chi fan hyn. So, chi'n creu yn gwmwys beth chi moyn yn eich bywyd. A mae'ch tîm ysbrydol chi, mae Duw, mae'r bydysawd beth bynnag i chi'n credu ynddo yn edrych ar eich ôl chi ar y foment, okay? Ymddiriwch ynddyn nhw. Ymddiriwch ynddyn nhw, a maen nhw yn edrych ar eich gôl chi. So, wythnos yma, dechreuwch ar y daith newydd yma, cymrwch y cam cyntaf yna at eich bywyd newydd. Pidwch becso am cael eich beirniadu am beth bynnag i chi'n neud. Cerwch a dechreuwch creu y bywyd i chi moyn wythnos yma. A dyna neges ysbryd i chi am wythnos yma. Os chi wedi joio'r darlleniad yma, gadewch fi wybod yn yr negesion isod dwlen i glywed wrthoch chi. Cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, mae pob beth bach fel a'ch chi'n neud yn helpu fi. A os oes diddordeb gyda chi mewn cael darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. A tan tro nesaf, joiwch yr wythnos a welai chi yn y darlleniad nesaf.